Daim pwedeng mag-ako sa imo, an si isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makataong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog na butasan na an sa indang mga ammunition. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katauhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makuhaan ranga asin kusog kan mga nag-iinguha para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad ng dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Martes, sa laog kan oktaban nin pagkabuhay liwat. Isabay man yato ang mga intensyones sa misang ini. Mga pasasalamat, dulot ni Anita Ting and family, Cynthia Oreste, thanksgiving for the 25th wedding anniversary of Cesar and Sonia Dino. Sa mga special na kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, for Neil Erodan Dulosa to pass the board exam, dulot ni Asuncion Dulosa. Siring man sa mga minasunod kang kapahingaloan sa kankalag, ni Proylan, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, Mercy, dulot kan St. Jude Parish and Commission on Worship, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Nestor Andruesa, dulot ni Amy Ribaya and family, All Souls, dulot ni Meds, Edetha and Jesus, dulot ni Malawi, Carmen, dulot kan Apon family, Mercy, dulot kan Daughters of St. Jude, Mercy, dulot kan St. Jude Parish Children's Choir, and Ruben and Leticia, dulot kan Lian Rico Obal, Ray Joseph, dulot ni Amy Ribaya and family, Mercy, dulot ni Dana and Duke Morante, Justin Raymond, Nestor, Ray Joseph, and David, dulot ni Tessa Nyusa and family, Onopre Senior, dulot kan Sepcon Cipiano and family, Victorioso and Araceli and All Souls, dulot kan Malaka family, Ray and Nazareth, dulot kan Abion Donato family, Bienvenida and Rosita, dulot ni Ima Chan and family, and Romeo for 40 days and All Souls, dulot ni Luz Magaliano and family. Matindog na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka Ama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. kagurangdan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Nagatugang ako ang tans to makasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles and Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos. Merak man lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, sin pagpatawadan sa tao makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan nahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka, kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katuninongan, sa mga taong marayan buot, inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kang dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurangnan aking bugtong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka nama. Ka nagpapara ng kasalan ng kinabahan, kay raki kami. Ika nagpapara ng kasalan ng kinabahan, ako an sa mong pakimahera. Ka na nagtutukaw sa toka nama, kay raki kami. Teka sanaan banal, ikasanaan kagurangnan, kasanaan oraw kalangkaw Jesucristo, kay bakang Espiritu Santo, kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, nagtos sa mo din mga rangakan Paskwa, darahan sa imang banwaan sa langit noon na balaog, tangani makamtan, kapanawan ng kalitelengkasan, mag-ugmad sinda, ngunyan sa kinaban, magugmasinda sa kalangitan na ginikanan kan rinurukyaw ninda, ngunyan sa kinaban, uli kay Jesucristo kagurangnan niyamos sa imong aki, kay iba mong nabubuhay as sinagahadi kasaro kan Espiritu Santo Dios, agabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa mga gibo. Si Pedro nagtaram sa mga Hudiyo, dapat na masabotan ng bilog na Israel na ang Diyos ginibong kagurangnan asin Mesiyas, si Jesus na sa indong ipinako sa krus. Ang mga tataramo na ini nakatadong sa saindang puso, nagharapot kay Pedro asin sa mga apostoles. Ano ang dapat ming gibuhon, mga tugang? Si Pedro nagsimbag, magsursur ka mo asin magpabunyag ang labang saro sa ngaran ni Jesus na Mesiyas, tanganing mapatawad ang sa indong mga kasaalan, asin ako onindo ang balaog kan Espiritu Santo. Huli taan panuga para sa saindo, para sa saindong mga aki asin man, para sa gabos na inaapod ng Diyos na satong kagurangnan. Sa iba pang lakon na paliwanag, hinulitan niya sinda asin sinadol.
Maglikay kamo sa mga masumbigal na tawong ini, an mga nag-ako kan sa iyang mga tataramon nagpabunyag, asin kan aldaw na ito, may 3,000 ang nakaayon sa sainda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Andaga pano kan pagkamarahayon nin kagurangnan. Andaga, panukan pagkamarahayon nin kagurangnan. Matanos ang tataramon nin kagurangnan, asin ang sa iyang mga gibong masasarigan. Karahayan asin katanosan sa iyang namumutan. Andaga pano kan pagkaherak nin kagurangnan. Andaga, panukan pagkamarahayon nin kagurangnan. Binabantayan nin kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa iyang pagkaherak. Ililigtas niya sinda sa kagadanan, asin aatamanon sa panahon nin gutom. Andaga, panukan pagkamarahayon nin kagurangnan. Ang satuyang kalag naglalaom sa kagurangnan, siya ang satuyang tabang asin kalasag. Mapasamuya alugod kagurangnan ang sa imong pagkaherak, mapasamuya na mga naglalaom sa imo. Andaga, panukan pagkamarahayon nin kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa luwas harani sa lubngan yaon si Maria Magdalena. Nagtatangis, mantang nagtatangis, duminungaw sa lulubngan, sinahiling ang dawang anghel. Puti ang mga gubing, nagtutukaw sa namugtakan kan bangkay ni Jesus. Saro sa pamayuhan, sinsaro sa pamitisan. Hinapot siya ninda, babae, ta daw nagtatangis ka. Si Maria nagsimbag, uli ta kinuanindan sa kong kagurangnan, sinday ko aram kung sa ninda dinara. Pagkasabi kay ni nagsalingoy si Jesus, nagsalingoy as sinahiling si Jesus, nakatindog, alagad day niya aram na si Jesus ito. Si Jesus nagapot, babae, tadaw ta nagtatangis ka, si isayan hinahanap mo. Sa pagkuna na siyan paratanom, si Maria nagsabi, kung ikapoan nagkua sa iya. Isabi po sa ko, kung sain mo dinara, takakwahon ko siya. Si Jesus nagsabi sa iya, Maria. Si Maria nag-atubang kasi nagsabi, Rabboni, but sabihon, Maestro. Si Jesus nagsabi sa iya, day mo ako pagduotan, nulita day pa ako nakakasakat sa sakong ama. Lakaw, sabiyon mo sa sakong mga tugang, ako masakat sa sakong ama, na yumanan sa indong ama. Sa sakong Diyos, na yumanan sa indong Diyos. Si Maria Magdalena naglakaw, sinag-osep sa mga disipulos, nahiling ko ang kagurangnan, asin ang mga bagay na ini, sinabi niya sa ko. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umahos sa imo, Kristo. Good morning. Sa laog kan oktaba kan pagkabuhay liwat, mga iba-ibang pagpailing kan kagurangnan, na nabuhay liwat sa mga disipulos kan tema. Kaya kung yan, mantang so kasudma na ebanghelyo nagsasabi manungod sa pagpailing man sa nakapirang mga kababaihan, day man na mensionar si Maria Magdalena. Kaya ngun yan sa ebanghelyo sa San Juan, ang figura o simbolo ni Maria Magdalena, iyo ang naguurog
ulita, pigapalwas mandigdi an konbersyon ni Maria Magdalena na sarong parte kang ebanghelyo, pikasabi na 7 demonyo ang pinaluwas ni Kristo kay Magdalena. Nagsimbolo kang 7 vices o itong opposite kang 7 na mga virtues. Kaya ikapailing na sa buhay ni Maria Magdalena, kung lagi makasalan man siya, dahil taman aram, dahil man kita sure na siya mananggad maraot na babae, alagad sa ibang interpretasyon, si Maria Magdalena was a businesswoman. Ito sunaraman ko kang nagduman kami sa Israel, no? Itong di-develop duman na sarong area na harani sa dagat, asin ang mga okupasyon kang mga tao, mga parasira. Ito ang pamilya ni Maria Magdalena, nag-preserve kang mga sira. Kaya igawang mga pottery, no? As in, itong mga pigasabitang binuro, no? Na mga sira. Yun itong anak buhay ni Maria Magdalena sa iyong pamilya. So, itong understand sa iya na saro siyang maraot na babae is just one interpretation, no? Ninulita, so nadakop na babae sa salang adulteryo. Pikasabi ninda na ito, asin si Maria Magdalena and even the sister of Lazarus, pikasabi na sarong babae man sa no? Pero sa pag-adal, magkakaiba po sinda. And even in the presentation of the miniseries sa Netflix na Chosen, ang buhay ni Maria Magdalena, bigapailing na at the very start of the ministry of Jesus, Mary Magdalene was already with the apostles. Nando na siya. Dahil man siya nag-agi nin conversion, no? Kung baga, itong hali niya sa pagka, so nagtrabaho sa mga club, sa pagiging hostess, baka man ito, dahil man daman bigpailing, no? Kaya, dahil man tama sasabing Maria was really, o Mary Magdalene was really a woman of ill repute, no? Kundi, siguro sa sayang buhay, na baritaan niyang managod kay Kristo, as in, saro siya sa mga enot na naging disipulo. But in the Gospel of John, pikapailing ang greatness ni Maria Magdalena, iyon na sa pagkamit niya kay Kristo, binago niya sa iyong buhay or nabago ang buhay niya, as in, siya sa pinadara ni Jesus na baritaan sa iba pang mga disipulo. So, bilang pinadara, but sabiyon, apostol, no? Apostle. Kaya digdi so, kadakulaan ni Maria Magdalena na hiling. Siguro sa tuya man na buhay, niya o ng eagerness ta na magbago, alagad, day kita nagpipersist o day nagdadanay. Ini man ang sarong karakter ni Maria Magdalena na apera kan mga nagkukutya sa iya, nag-insulto, asin iba pang mga bagay, day siya na gluya sa pagtubod. Ninulita, there was a personal na relasyon, no? Sa iyang pagka-midbid sa kabanalan ni Jesus, sa iyang pagiging akin ni Diyos. Kaya, digdi nagkaigwag kusog si Maria Magdalena na to really go on, no? Magpadagos kan sa iyang pagkamidbid sa kagurangnan. Kaya gabos halos ginibo niya napigsabi ni
ang saro sa parte kang ebanghelyo na medyo makangalas, ini po na di mga ako pagdutan, no? Hayo baga ni Jesus. Don't cling to me, I've not ascended to the Father. Ang but sabihin karo, dahil si Jesus na buhay liwat, dengo ng mga interaction with men or women bago siya magsakat sa kalangitan. Pero kung sabing 40, naal daw siya nag-stay sa kinaban bago magsakat sa langit, yung magampiga celebrate sa ascension na after 40 days na pagkabuhay liwat, yun na po ang pagsakat niya sa langit. Dagolong baga sa mga nangyari na pagpailing niya, alangan naman na ding mga touching, no? He even fed the apostles duman sa Lake Galilee na doong duman sa kayan ta sira sa mga disipulos. They're being saddened by the death of Jesus. Nagpailing baga si Jesus sa inda, tapos nagluto pa nin o nag-inasal ki sira, no? In tinapay, pinakaon sinda. Itong mga okasyon na ini, ang paguna ko, so itong holiness, kan bagong kan sarong tao na nabuhay liwat, garo ibang dimension, no? In the sense na itong pagduman sa langit giraray, dai garo ikuang certain purity na reserved to the Father, no? Kung i-compare tayo ng pagkabuhay liwat ni Jesus, duman sa pagbuhay niya kay Lazaro, iba man. Tapos si Lazaro, dahil managduman sa langit. I mean, he did not come from heaven, no? Kumpara kay Jesus. Now, Jesus went to earth, kung baga, ikuanin certain impurity na nanyaon sa iya dahil nga naging tao siya. Ngunit kang binuhay sa giliwat na regain niya sa pagiging akin ng Diyos. Iyo yan so, but sabiyo na, dahil ko na mag-touch si Maria Magdalena, preserving his pagiging Diyos, na aram ta dahil man na bago, pero dahil nga di ta nagkaigawang pagkabuhay liwat so sa iyang human part, no? So body, yun ni ang but sabiyo na maging whole and sa iyang kalinigan, purity sa pagsakat niya sa iyang Ama. Siguro mga tugang na pisil sa boton, alagad ang sa tuyang mga isip dadara sa to sa pagkurupurop, ano daw ang classic, ang tunay na natura kan pagkabuhay liwat, no? Is it only the body that will be given to us na nagadan baga so hawak? Paano yan magiging tunay na hawak kung itong sa imong kalag nainot na nahiwalay, no? Is it the same? The same na nakalag? Nagadan ka, nahiwalay so hawak asing kalag mo. Ngunyan, so hawak mo, nagkaigwag yung bagong forma. Tayo na ito so pagkabuhay liwat kay ito. Ano ang sa imong isip, spiritualidad, na itoon sa kalag, magmimit giraray, ta bubuhayo ni Jesus, will it be a new body or a new learning, a new
new knowledge about Jesus. So digdi po may mga kapotan na dahil mo man makonsider na nabigasabi baga so hawak man sana ang bubuhayon. Kaya lang, kung mabubuhay ang hawak, yaon so kalag. Yaon so kabutan, so will, no? So it is very surprising or hindi pa natin masyadong alam kung anong mangyayari. Pero for each one of us, nakulaon na sorpresa, no? Namantang dahil pa nagre-resurrection, dahil pa binubuhay ang tao, pagabot kang huring aldaw, ngayon yan sa imong kalag, ngayon yan sa imong hawak. Siyempre, so hawak mo na sa lulubngan. Pero in the case of Jesus, tulong aldaw sa lulubngan, dahil nga na nalapa. So karosa na nahali lang so breath of life, no? Na iyo ang presensya kang Diyos sa lambang saro. No? Sana ang pinomeno na inikan pagkabuhay liwat dahil luway-luway na maintindihan ta, pero ang kadahilan baga kang pagkagadan, bako ba na matunaw sa hawak, kundi so kasalan. Kaya yung kasalan na danay luway-luway ta manapigali sa buhay ta, iyo po ito ang mapreserba kang hawak. Ta kaya nagagada ng hawak, ninuling niya sa kasalan. Pero kung siring kay Maria, dahil man nagkasala, dahil man po nalapa sa iyang hawak. So do you compare the sinner's body with the body of somebody who did not sin, no? Magayon ang pag-hurup-hurupan, alagad ang pagkaintindi sa buhay ta na may tendency magkasala, iyo po ito na sarong hawak na makasalan. Pero kung hinawas ka na ni Jesus, pinatawad ka na sa kasalan mo, ano nang pagiling mo sa katawan mo? Di ba garo sarong linalang na tinauan ninda kulang regalo? And most of us do not appreciate this. Pero ini po ang patutunguhan kang buhay na dahil tapig tatauan in halaga. Urog na ang lawas. Tayong lawas ang iya partner, diyan ngaya ako natutukso, diyan ngaya ako nagkakasala. Iyo, ninulit na dahil tapig offer kay Lord. If we offer everything of us, body and soul to God, diyan po magkakaigwa ki tunay na dignidad ang tao. Kung nagtutubod kita ng Diyos na ini na naglalang sa to, igwamanin plano sa bilog tang pagkatao, body and soul, na makaibaan nga duman sa buhay dahil kasagkoran, asing kung tinautan ang buhay ta sa iya, hindi naman baga na naong ka na sa langit, isipon mo ba, ikaso agom, ikaso aki, ikaso dahil na po kaya na human relations, puro na po sa mahal na Diyos. Tayo naman yan ang patutunguhan kan sarong tao na minahal kang Diyos, asin sa iya man sa diri, ang Diyos manan sa iyang pinaka-kaugmahan. Bendisyonan kita. Ang
pamibig ka mga tugang, taganining sa kosin sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod kan kagurangnan anatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na mimibig kami, kay raking ako ang mga dolot kan sa imong pamilya, tanganing sa tabang sa imong pagbantay, daininda mawara ang mga ibinawaras, kundi makamtaninda ang mga balaog na daing sagkod, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Na nakakaligtas na ikakagurangnan ipagurukyaw sa gabos na panahon, tangani mas mamuraway ni harubay orog nang kayo sa panahon na ini na sa Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Uli sa iya na mumundag ang mga akin ni liwanag para sa buhay na daing kasagkoran. Asin nabubuksan ang mga atriyo kan langit noon nakahadean sa mga maimbod. Uli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan asin sa pagkabuhay niya liwat ang gabos na bubuhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-ugmang kabos na sa bilog na kinaban, pati nga niyan mga langit noon na virtudes, asin mga angeles na potestades, nag-awit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, Usana sa kaitaasan, palada ng minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang na may mibig kami pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rugarin na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhan tinapay, si magpasalamat binakini, tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggis, pagkaya man kang kalis, girari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iya mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, mag-inom kay ni, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, ang bago sindani na tipan, napapabudoson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. kaya kami nagrurundom agad sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan, kading tinapay nin buhay, singkalis kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nagigimahira kami, nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Pero dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singgang gabos na klero, si Ringman, garumduma, sa imong pagkayarak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog ng pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos sa mga kadan, dangan ako asin da sa liwanag sa imong lalagon. Karaki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, ang gabos na santos, sa kaitupan, nakapagayaya sa imo, magkani ko maging kairas kan buhay na daing kasagkoran
Mag-ong mo at pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, kapag kasarokan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi amanyamo na yang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang bot mo sa dagan, siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-daw, itaw mo sa muya manyan, asin patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang marikakasala sa muya. Hinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sin mandigtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, masin pagdatong kan sa mong paradigtas na sa Yesu Kristo. Bulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, kanya nagsabi sa mga apostoles, tuninungan, winawalat ko sa indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sin papagkanig siya mapatuninong, asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan, kanabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan. Peace. Kordero kan Kan Diyos, Diyos, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. uyan sa tong kagurangnan ni Jesu Kristo, nagpapara kan mga kasalan, sa pahikan sa iyang pagsakit, sin pagkabuhay liwat. Siyang kordero kan Diyos, nagpaparang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod, sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamano kita kang awak ni Kristo sa buhay ni daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibig kita. O Diyos na makakamani, nanyo ka kami, asin ang pagkamit kandani na kapaladan. Andaman mga puso kan sa imong pamilya na tinaawan mo kan grasya kan bunyag. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day shall rise again. My body shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. My body shall look on God, my Savior. Invocations, by your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sins against us. Do not Lead us bring not us to into the test, temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray, Almighty God and Father. It is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants who have gone to him to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May they forever. rest in peace. Amen. Kagurangnahan mapasaindo. Asin sa imong Yung espiritu. nga pang may intercession sa Nudas Tadeo, si Maria Inen Kaligtasan, kamo sinong mahal sa buhay bendisyonan sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo, Amen. idinulutan na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Good morning. Good morning, Father.